Zákor fúañti sola, faátor fúañti faáthafáthi gorá, éndilla bóckar fúañti uçók boçók gorá, éndilla mojmuar fúañti fúañti solafira. Yián ekkán insánor ehtiyajor bútore, kitab ibár muallife hoódde. Lakin añáráttu uán buzá foribó de, e ehtiyaj yíani insánoré hodún golotot féla. Faátor fúañti solibólla, ítarar fúañti, ítara ze ham goré, ín goríbolla kucíc goré maincé. Ítara zodi óre hóraf dóile, ítarar fúañti óbolla hóraf yó goré, ítarar dhílla óbolla. Ítara zodi óre fosadi goródde óile, e fosadi mazé córik ówa za hodún maincóttu, e kiyólla, e ítarar fúañti, e faát ibár fúañti faáthafáthi gorá za. Faáthafáthi gorá mumkin hodún ijram ókkol ówa zar, hodún dhoóñr dhoóñr golot ókkol faa zar, ín ó gorí zaibou. Kiyólla? Bára faáthafáthi goríbolla. Yián ekkán insánor ehtiyaj. Yián bicí hótir ikticaf, añáráttu yián buzá foribó, wa'i ówa foribó, éndilla golot mazé no fore fán. Ar éndilla bútore ekkán faáthafáthir e ehtiyaj yián asé de yiánor zoriya hodún manúic ítara hoói fare de uán golot, yián háram. Ítar bútore ín no mane manúic íba, ín golot buzé, golot dóre, toóddo íbar bútore ziín kanaát asé, mabadi asé, akhlak asé, ín beggúnoré golot gorí félaiyóre, golot buzí félaiyóre, golot thári félaiyóre, uúnoré sóiyi bana. Kiyólla? Bana bóckar fúañti, mojmuar fúañti, faátor fúañti solibólla. Yián ekkán bicí hótir. Tuáñra hoó faro, misal, yáni, moudu ibá añárar koumor mazé zibá niki biya cádir malaf asé, ibá bicí bahs gorá foré de, bicí hotá ókkol íbar óre totbik óde endilla uggúa malaf. Biya cádir mazé bicí hodún rosom, gálib maincé e ín rofd goré, golot buli hoó, golot thári lo, golot yián ítarar bútore manúic beggúnor bútore asé, toóddo goré, kiyólla? Guccí mazé yián goré, utaror mazé yó goijjé, masalan, moórana bicí goron. Yián beggúne hoó fare de yián ekkán golot. Lakin utare zar fare 30,000, 50,000, undilla. Añár ibár ekká hosa utarar lain hoiyóre, faátor fúañti, guccír fúañti, hándanor fúañti óbolla, hodún hodún melamor rosom ókkol asé. Ín añára hoó fare de ín taklifat, ín hoó fare de hására, ín luksani, hodún háram óit fare. Toóddo gorér kiyólla? Koumor dhílla óbolla, bóckar dhílla óbolla, faátor dhílla óbolla. E hotá yián buzá foribó, añáráttu e sir yián cúndor goríyoré buzá foribó. Ín kiyólla hoór en hoilé, ín hoóidde honó sábab zanilé, uán no dekí goijjé de yiánor ekkán tabrir, yián sóiyi ói zargói de no. Innama yián elaj gorí faribólla buzá foredde. E golot yián, golot yiánor mazé no foribólla, e endilla ekkán golot ham yián no fán, yián añáráttu faa no za fán, e buzá foredde. Hotá yián buzí buli acá gorír. Ehtiyaj ín añáráttu asé, lakin ínoré añáráttu bála gorí toudif gorá foribó, cúndor cúndor goríyoré ínoré endilla goríyoré toudif goríyoré endilla gorí sola foribó. Hotá buzí buli acá gorír, ín añí hoóbar bicí sériya gorí hoór, bicí ujala gorí hoór, lakin tuáñrar incáallah buzonor mazé ín aibó. Tuáñra akol ola manúic incáallah buzódde, ítarar mutabiin zin asó ín gáliban, gáliban akil manúic, endilla afkar añí bout hoiyí, ínor mukaddimat bout hoiyí, ínor muúntu bout amsila hoó zaibo hísafe tuáñra ín eddúr mazé lo, yá baade aró endilla endilla wadeh wadeh amsila ókkol aibó incáallah. Hotá ín buijjó de óile tuáñrar ata asé, asé de maincóre buzá de cúndor gorí, ar fidiyo yián cúndor gorí maincór ata asé bari félo, nacor gorí félo, share gorí félo. Assalamu alaikum.